Ma olen Karl-Ander Aleksius, õpin Tartu Ülikoolis 3. aastat. Praegu ma olen siin ÜRO peakontoris. Põhjus selleks on üpris lihtne, ma olen ÜRO noordelegaat. Mina annan edasi Eesti noorte perspektiivi. Ja siis vastupidiselt ma pean Eesti noortele selgitama, et mida ÜRO-s tehakse ja miks see meile vajalik on. Ma ise olen võtnud enda peamisteks teemadeks, mis on mulle südamelähedased, näiteks hariduse ja võrdsed võimalused, plus siis kestliku arengu eesmärgid. Kui ma võtaks seda laiemalt, siis nagu noorte roll on juba olla siin koha peal, et noored on siin majas ja et nende häält on kuulda. Paljud noored protestivad, aga on ka noori, kes nagu teevad tööd, sisukat tööd niimoodi, et see ei ole päris konfliktne. Noordelegaat on väga palju Euroopast, aga siukestest maailmanurkadest, kus noortel on kõige suuremad probleemid, nende hääled siia väga ei kostu. Nii et see on nagu natukene ka meie ülesanne meelde tuletada alati, et need noored ka eksisteerivad. Mind on poliitika, poliitfilosoofi alati huvitanud. Ma tean, et ma tahaks nagu seda Eesti riiki edasi viia. Üks osa sellest on kindlasti minu perekonnal. Need ei ole küll keegi poliitikud, aga vanaes oli rahvarindis ja ta on alati rääkinud väiksena, et noh, et kuidas käis ja see tunnetus, mis sealt seest läheb, see emotsioon on nagu nii puhas. Minu vanemad ja mina kasvasime üles erinevates maailmates. Et see Eesti või see, mida mina olen kogenud, on nagu nii uudne ja niivõrd midagi muut, et seda on vahepeal raske rääkida vanema generatsiooni inimestele. Ja vastupidiselt minul on raske mõista, et mida nemad kogesid. Vahe sellel, et kas olla naiivne või olla optimistlik. Ja ma arvan, et optimismiga kaasneb see, et sa mõistad, et mis on olukord, aga sa ikkagi tegutsed selle nimel, et seda paremaks teha. Ja ma arvan, et see on siuke asi, mis paljudel noortel, kes on siin, on ühtne. Et nad teavad, et asjad ei lähe kõige paremini, võib-olla just nimelt kliimatemaatikas, aga nad ikkagi töötavad edasi selle nimel. Nad ei anna alla.